Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Raduj się, niebo, wesel się, ziemio. Niech morze huczy i szumią rzeki. Niech hymn śpiewają góry i drzewa ku czci Chrystusa. Także i człowiek pełen nadziei niech wielbi Pana, bo już jest blisko i On przyniesie pokój bezmierny całemu światu. Wkrótce ujrzymy nasze zbawienie, więc wznieśmy głowy, czekając z wiarą na jasne słońce, które swym blaskiem rozproszy mroki. Złóżmy podziękę Trójcy Najświętszej za dar wcielenia Bożego Słowa. Niech będzie Ojcu z Synem i Duchem wieczysta chwała. Amen. Pan Wszechmogący przyjdzie ze Syjonu, aby swój lud wybawić. Gotowe jest serce moje, Boże, gotowe jest serce moje. Zaśpiewam psalm i zagram. Zbudź się, duszo moja, zbudź się, harfo i cytro, a ja obudzę jutrzenkę. Będę Cię chwalił wśród ludów, Panie. Zaśpiewam Ci psalm wśród narodów, bo Twoja łaska sięga aż do nieba, a wierność Twoja po chmury. Wznieś się ponad niebiosa, Panie, nad całą ziemię Twoja chwała, aby ocaleli, których Ty miłujesz. Wspomóż nas Twoją prawicą i wysłuchaj. Bóg przemówił w swojej świątyni. Będę się radował i podzielę Sychem, a dolinę Sukot wymierzę. Do mnie należy Gilead i ziemia Manassesa. Efraim jest szyszakiem mej głowy, Juda berłem moim. Moab jest moją misą do mycia, na Edomie mój but postawię. Zatriumfuję nad Filisteą. Któż mnie wprowadzi do miasta warownego? Któż mnie doprowadzi do Edomu? Czyż nie Ty, Boże, który nas odrzuciłeś? Już nie wychodzisz, Boże, z naszymi wojskami? Daj nam pomoc przeciw nieprzyjacielowi, bo ludzkie wsparcie jest zawodne. Dokonamy w Bogu czynów pełnych mocy, a On podepcze naszych nieprzyjaciół. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan Wszechmogący przyjdzie ze Syjonu, aby swój lud wybawić. Ze względu na Syjon nie będę milczał, aż jego sprawiedliwy wzejdzie pełen blasku. Ogromnie wesele się w Panu, dusza moja raduje się w moim Bogu, gdyż odział mnie szatami zbawienia i okrył płaszczem sprawiedliwości. Jak oblubieńca, który wkłada zawój, jak oblubienicę zdobną w swe klejnoty. Tak jak ziemia wydaje swoje plony, jak ogród rozplenia swe zasiewy, tak Pan Bóg sprawi, że sprawiedliwość się rozmnoży i hołdy będą mu składane wobec wszystkich narodów. Ze względu na Syjon nie umilknę, ze względu na Jerozolimę nie spocznę, aż jej sprawiedliwość wzejdzie jak zorza i jak pochodnia zapłonie jej zbawienie. Wtedy sprawiedliwość Twoją ujrzą narody i Twoją chwałę wszyscy królowie i nazwą Cię nowym imieniem, nadanym przez usta Pana. Będziesz wspaniałą koroną w rękach Pana, królewskim diademem w dłoni Twego Boga. Nie będą więcej mówić o Tobie porzucona, nie powiedzą spustoszona o Twojej krainie. Raczej Cię nazwą moje w niej upodobanie, a Twoją krainę
poślubiona, bo spodobałaś się Panu i Twoja kraina męża otrzyma. Bo jak młodzieniec poślubia dziewicę, tak Twój budowniczy poślubi Ciebie. I jak oblubieniec cieszy się oblubienicą, tak Twój Bóg rozweseli się Tobą. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ze względu na Syjon nie będę milczał, aż jego sprawiedliwy wzejdzie pełen blasku. Duch Pański spoczywa na mnie, posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę. Chwal, duszo moja, Pana. Będę chwalił Pana do końca mego życia. Będę śpiewał mojemu Bogu, dopóki istnieje. Nie pokładajcie ufności w książętach, ani w człowieku, który zbawić nie może. Kiedy duch go opuści, znów w proch się obraca i przepadają wszystkie jego zamiary. Szczęśliwy ten, kogo wspiera Bóg Jakuba, kto pokłada nadzieję w Panu Bogu. On stworzył niebo i ziemię i morze ze wszystkim, co w nich istnieje. On wiary dochowuje na wieki, uciśnionym sprawiedliwość wymierza. Chlebem karmi głodnych, wypuszcza na wolność uwięzionych. Pan przywraca wzrok ociemniałym, Pan dźwiga poniżonych, Pan kocha sprawiedliwych. Pan strzeże przybyszów, ochrania sierotę i wdowę, lecz występnych kieruje na bezdroża. Pan króluje na wieki. Bóg Twój, Syjonie, przez pokolenia. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Duch Pański spoczywa na mnie, posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę. Niebiosa, wysączcie z góry sprawiedliwość i niech obłoki z deszczem ją wyleją. Niech ziemia się otworzy, niech zbawienie wyda owoc i razem wzejdzie sprawiedliwość. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. I Jego chwała objawi się w Tobie. Wzejdzie światłość Pana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Alleluja! Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki
skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Alleluja! Chrystus, Odkupiciel, przyszedł na świat, aby nas obdarzyć Bożą sprawiedliwością. Radośnie wołajmy do Niego. Przybądź, Panie Jezu. Panie, prorocy zapowiedzieli, że przyjdziesz zrodzony w ludzkim ciele. Umocnij w nas życie zrodzone z Twojej łaski. Przybądź, Panie Jezu. Głosimy, o Panie, Twoje zbawienie. Spraw, abyśmy je w Tobie osiągnęli. Przybądź, Panie Jezu. Panie, Ty przyszedłeś, aby uzdrowić skruszonych w sercu. Ulecz swój lud z wszelkiej choroby. Przybądź, Panie Jezu. Panie, Ty przyszedłeś, aby pojednać świat z Ojcem. Gdy przyjdziesz świat sądzić, wybaw nas od cierpień i kary. Przybądź, Panie Jezu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty przez przyjście swojego Syna wybawiłeś człowieka spod panowania grzechu i śmierci. Daj nam uczestniczyć w życiu Odkupiciela, którego wcielenie pokornie wyznajemy. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.